quando ci sei? quando ci sei me lo dici? quando ci sei anche te me lo dici? non tirare la mia vicina qua tu devi stare qua col gomito non andare la ci siamo? fermo un attimo metti la mano qua e dai bene per il signore aspetta eh no scusate mi posso mettere bene anch'io? perchè lui qua è furbo è furbo è lui qua però quando dico che tu tiri quando mollo si parte il primo ad andare verso il mondo è quello che riesco tira io qua tira io qua tira io qua tira io qua te mi avevo e tiratele io pure che mi metti e no non fai di dirti non fai di più vai giulì dai giulì tira che però no non è regolare